An leróthá liom as gaeilge. Baha changa I a lauert. Mar a deir an seanacal. Tá mé ag iri ma gaeilge a chlachta. Deir tosa. Tá fón orm I a lauert le ma charge. Bevralam I a chur con cín. Táim bródúl ashti. Mar is changa all in I. Mahiam sawalia, nor a time all hourt. Agus is kasul gagwarin si suavness, machri. Is more on trua, nach will more on dini, eg usaj na gaelge, sa la ata in yuan. Ach, an will she shin fear? Milish gale. Níl sé sin fír. Seo a lanas díní snamian atá ag spalpa gaelge. Is minic a chluster cúpla focal nor a chuirm an talafís siúl agus cuirin sé glunder machrí le bród agus pleasure. I masc na gaelgóri ná Paul Mescal. Ní héan úna é go lauríon Paul Mescal teangan na gaelge, mar drastal sé gaelscoil mar fáiste óg. Is scoileanna speisialta iad gaelscoileanna ina muintir na hábhar fad trí bhean na gaelge. Ní úntas bith é go raibh sé sásta á galamh a dhéanamh trí réilge ag ihe na ngradam baftas an ari. Julie J. Is fórsúir, scríbhnóir agus láthróir pódchraolta í. A úsáidin an réilge gach ile lá. Dar le Julie, in ágálamh a rinne sí le Janie, tá sim ag daoine i ngáilge arís, agus tá sé sin spragúil. Cuireann sé an lúchóir orthu, a teanga rúchais haon, a labhairt, agus is uair labhraí do chreite son na teanga í. Beidh sí sa Dublin Fringe go lua, lena seó coméide as gaeilge, Smidgerini. Ticéad an seo. Cillian Murphy. Is é an fear é haon, Cillian Murphy, an chéad duine eile atá i gceist. Spreagadh an teanga bhun idirnáisiúnta, nuair a ghlac sé a ghradam Oscar le cúpla focal gaeilge caite isteach aige. Bíonn béim a chur, a chuid an nechis, arís agus arís, ela, mar is minic go gheaptar gur a sásana é I gúrsaí na mbean. Ná Jean Jarmad. Níl tú leat haon an aistir fólama seo, sca a chéile a bhhaireann na daoine. Tá gréasán na ngáilgóirí timpel ert. Tá bubbl ag fós. Tá deis agat gaelge a lauert, fithe cahir seacht, in ar gurkel córa lína. Lauert í agus marhi si. Is látsa í. Cabé áit in a wiltú dáan. An chéad úr ela. Aber slán. In onad Ihewa in onad. Gurav Mahagot in onad. Gra Moore. Mali.